Namai ge, i ne nguaki ge ’nsam hei neibe sambam zene, ’nting tei ze, ning daulakbe lui hangge, ’ndam gaibe lam ge nguaki de lei. Chize, Ketuabe leu, 139 gu, pedum 14 ge, aseu rang lei. I ningchu tua lei. Pelama, nang ne achu ’nting tei ze fearfully, ning daulakbe lui, wonderfully lei, ning daulakbe lui hangge ’ndam gai beibe ziegene, aseu lei. Nang tâtew ramme â ning daulak lei. Aize I chî mi lu de lei, seu ze Ketuabe leu gene aseu ra gai lei. Aize ’nting tei ze, zai ning daulakbe lui, fearfully and wonderfully. Anui zu ’ndam chun ze, pe ba chiam leine ruagene cham chei ze, ai bam di lau bam, ai bam di lau bam, chi bam di lau bam, bam, bam kam de lei. Kane, Hera ne anui zu ’ndam aibe ze, ’nting teine kemiau ze, kepat ze, pelui yibe hangge, perunne pechu pie lu ze, ’ndam chun nai dibe, pe mi hung kesangbe kau lei kaseube ze, aipau sambam gene, anui ringting mi hungbe ze, anui chî lu de lei. Chigum ze, anui ringting pe mi hungbe lam ge I mak kat rang a dai gu lei. Aize rangkâng 500 leisi de lei. Aipau rangkâng 500 leisi ze, pe mi ze 500 de lei. Aipau pe mi 500 ze, ’ndiaupiau ze bank gene teleupatbe ’nchi chak lu de lei. Nane ka aipau rangkâng ze I ne tei kedui riam mai lu de lei. Tei kedui riam mai da, aipau rangkâng ze ne ka tei kedui lube rangkâng da, na, aize, tei kedui riam mai ne tei kedui ’nsia de lei, dau gu lei. ’Ndun kereu lamui de lei ni. ’Ndun kereu la da, du ai ’ndun kereu bambe leu su du, rangkâng ze, pe mi ze, 450 keu mak lei. Aipau rangkâng ze 500 lui la lei. Kenu du 500, kedui ’nsia mak lu du, kedui ’nsia lube châng du 500. Aigum de lei, Hera ne anui ringting pe mi hungbe pa ne chang chei ze, kemiau ze kepat ze ’ndam mai dibe ringting yibe aize, pe mi hungbe aize. Nang ne, I ne, hemui tew ze, keliau ze, lungmau lungmie ze, Hera ning makbe tew lu ze, sia di bam leu su du. Kedeiperei ziemmena mi ngau ge ’nta de lei ze pat ti leu su du. Mâ ’nsang makbe ’mpia de lei ze bam leu su du. Anui ringting aize Hera hangge pe mi hung ze, 500 lui la. Pa ne 500 leisi hang damai za 500 lui bam u. 100 leisi hang damai za 100 leisi lui bam u lei kedui ’nsia lube châng du. Pe mi, aipau 500 kum ze kedui ’nsia lube châng du 500, kedui ’nsia mak lu du 500 bam gum ze, Hera mi ngau ge, Hera mi pie ge, anui ringting aize pelui lamui lei. Pe mi hetna sua mak lei. Pelama, pa anui du hung ze, pe hungpat ze ’ndam mai dibe ringting lei. Chidaze, Hera ne kedeiperei leine ’ndam kam ma lu ze pie aibe luage, pe karunne pa, pe ba chiam lume pie lu ze, I kesang de lei, kaseu lei. Genesis peruak 1 gu pedum 31 ge chize ngau lei. Chipau peirei hang dai dega, anui zuane, ’nting tei ze, ning daulakbe lui hangge ’ndam mai lei. Chize Ketuabe leu, 139 gu 14 ge anui ngau da. Ana Ephesi 2 gu 10 ge rang dai dega, heguangram guang gua ra hangge tâtewchibe du mi dage peirei lei lei. ’Nting tei ze ’ndam mai runne mak ze, Hera ngeu tew ’ndi ra, Hera guang gua ra, pa tâtewbe tew mi ra hang ziegene, tâtewchibe pei lei. Anui hangge pei ge ze. Ana aigum ze Hera ne hingnam mai dibe ringting, ’ndam maibe ringting bam leu su du, ziemmename ’nsame dagene ning kadegeibe pa rei lei. Num kansiabe, num mi chî lakbe, ria du bam rei lei. Kutei laube ze, anui dage wangchang lakbe pelane bam rei kau. Mi tewchi lakbe du pelane bam rei kau. Ene chi tewchi lakbe pelane bam leu su du, wangchang lakbe pelane bam leu su du, Hera ne Bible ge, pe gu ziemmename zu ndaigum ze tei mei kaseube ze anui kecheîne pie ke lei. Chi pie lu ze, I lei ze tew lui de lei, tew lu dui lei. Hera dage pei dina, Hera ne achu tei ra hang I pheu dina, tew lu bui lei kaseube ze anui chi lu dui lei. Chine Moses ze, Pharaoh ki gene chîngchu mi da, guangki gene. Aseube dage pe dage tewchiduibe, kamekeube, kareziebe, pelane pe suisui tew rabe, pelane lak kam de lei. Aseu bam lu bam leu su du, pa ze, pe dage mâ tew maube ze, Ijipmpeu du tewchat kai de lei pa. Tewchat lu ze pa, heguangki gene paktat ze, heram kechangme paktat ti de lei. Chapa Moses ze paktat lu bambe luage, pe karunne pechu ning ai dege, I ze mâ du azatme hangge, tewdaube ziemmena ta de lei, I ziemmena du gî lu ze pak tat tibe kau de lei ze Moses ne perunne pechu luai bam la lei. Luai bam de lei, pechu aseu ze pie bam de lei. Kane Hera ne pechu pie ba ne chang cheibe, pa ’ndaikau chang ra mei ze Hera ne ’ndam ai dibe, Hera ne pechu rit kai dibe, pe ringting ge pe gu purpose pei dibe ze Hera ne teipui ’ntun rui wang ai bei lei. Zai Paulbe lei ze Christianme du ngau ai la kau. Christian tewme ram du deisa ze ’nggi ze bambe kau lei. Kane Paulbe ze pe dage ’nripat kaibe, pa ngau gap kai lube chang de ga, Hera sampaupeu kedibe, pauraupeu kedibe chang ze, samde karchi gane pampi riâ chang mi mak, du pampi ra zane, pa ne rabe pelane anui ngau lu de lei. Hera ne tei ai de ga tei keli wang di da lei. Peter lei ze, Jisu chai sui, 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 sui lu ze, nang zangpeu du, zangpeu chai sui gum lei, be ze, chî mak lei, chî mak lei, chî mak lei ze, luachum pa ’ngkim di de lei. Luachum ’ngkim lu ze pa ’nta de lei ze bam leu su du, Hera ne pechu teilung ai bei ze, pe lung heli wang dai de ga teilung ai bei ze, Pentecost mai ge, Hera sam kekie, mina kekie ku heli wang ra hangge, Hera sampau ra peu hangge tingkum ne pechu kelang ai bei lei. Chigum ze, namai ziemmename, ’ndaigum mei ze anui ne chat kai lu ze, azang â aigum riâ tew leu mi chî mak lei, chigumme tew chang leu mi chî mak lei seube ze, anui ne chigum ra ’nnum mai leibe ze, mi ’nnum maibe, mi ’nnum tui gene, ziemmena du kaheguibe lam lei. Azang â aigum tew ra ’nnum mai lei kaseube ze, anui ne kaheguibe, anui ne chat kaibe, anui ne ’nchatpatbe suane, di kantewbe, i kantewbe ze, Hera ne anui hangge chî lam lei. Chize anui Hera dage surrender tew gap kai ze, a ringting ze Hera ne pedeu hangge i kesangbe chang cheibe ning dau lak pelui hangge ’ndam ai dibe pemi hungbe ze, i pei ze Hera ne tei lu ze peibe kai de na. Hera gu herui ka'nchime anui zu ngua lu ketei lu ze, tei ta tew lei. Chine, anui Hera dage surrender tew wang lu ze, peipat kai lu ze, peize Hera ne pa kaningbe, keda gaibe, pa ne pheu gaibe ra hangge, ’ndam gaibe mai ge, rit kai dibe tew chang lu ra hangge, Hera gau, pei tew du lau ze mi ringting pei ra lei. Tat tibe ge kemaube ’ndai ki bam leu su du, Paulbe gum ze, Christianbe du ’nggi bam leu su du, Peterbe gum ze, Hera du chî makbe heli tew ze ’ngki bam leu su du, Moses gum ze, ziemmena du tewchat ze, hemui tew ze, ’nzei mak te lei ze bam leu su du, Tingwang ne nang chu ’ndam maibe gu purpose pedeu kat ka bam lei. Chipau pedeu ze ’ndaige la lau ze, heli wang ze tew lei bei za, Tingwang ne nguachang ai gu lei. Pelama nang chu ze, ’nting teine, ning dau lakbe lui chang cheibe Hera ngeu dibe hangge, ’ndam mai dibe gu lei. ’Ndam maibe run mak ze, tâtewchibe, Hera guangram ngeu dibe, tewchang ze ’nggua ra hangge, rezie zai, Hera ne nang dage chize ’ndam mai dibe gu lei. Chize tei lu ze, anui, Hera ne luneibe, Hera ne keda gaibe ta ze, tewphui ze lung ke lei, kaseube, aige rang ai lei, seube lume tewbe ne reige pei, Hera ne hingnam mai ze tewtip kabe pei chang kam lei.